Bapa Inang hita haganupan, pasada hita uhurta, martonggo hita. Bapa nami na i surga, duruskon Ham ma tongon Tuhan pasu-pasu na humbamu bani hanami na sirsir manangihon hatamu na madear in. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Bapa Inang hita haganupan, sonai age na maposo bani panorang on 10 Mei 2020, masuk ma hita bani minggu paduahon bani bulan 5. Teksta bani panorang on ibuat humbani buku Pangungkapon bindu 12, ipukah ma i bani ayat 10 das hubani 12. Ibasahon hanami tene. Dob ai hubogei ma sada sora na maling i nagori atas, na mangkatahon: Domma das sonari haluahon pakon hagogohon pakon harajaon ni Naibatanta ampa kuasa ni Kristusni. Ai domma idabuh sipanungkasi, na manungkasi saninanta arian borngin i lobei ni Naibata. Domma italuhon sidea ia marhitei daroh ni Anak ni Biri-biri in, pakon marhitei hata na sinaksihon ni sidea, anjaha seng ihargahon sidea hosahni ronsi matei. Halani ai marmalas ni uhur ma ham nagori atas, pakon sagala na marianan ibagas. Tapi bursik ma tanoh pakon laut in, ai domma susur sibolis in bannima. Marah tumang, ai ibotoh pondokman do panorangni. Singgan jai ma dasni. Bapa Inang hita haganupan, bani panorang sadari on, minggunta ai ma minggu Kantate, mandoding. Janah temanta ai ma mandodingkon haluahon na humbani Naibata. Bapa Inang, sonaha do makna ni mandoding? Mandoding ai boi ibaen hita janah boi ihorjahon hita, ilahoi hita ibagas ganup kondisi atap pe situasi. Mandoding ai boi pataridahkon kondisi mentalta, kondisi psikologista. Sanggah lungun uhur boi hita mandoding, sanggah malas uhur boi hita mandoding, sanggah ibagas paruturon boi hita mandoding. Janah anggo bani adat Simalungun adong do goranni, age pe ibagas pusok ni uhur totap do hita mandoding, ai ma istilahni martangis-tangis. Bapa Inang hita haganupan, marhiteihon ni panorang sadari on, aha na ibasa hita bani buku Pangungkapon on, jadi porlu ipadas hanami bahasa buku Pangungkapon on ai ma buku na agak rumit ibahas, halani memang on ai ma penglihatan ya, atap pe suatu penglihatan na ididah Johannes i Pulau Patmos. Janah anggo ibotoh hita bahasani Pangungkapon on masih perlu kajian-kajian na lebih dalam lagi, janah pamaknaan arti ni sasintongni lang adong jolma na mambotoh. Jadi hita songon hanami pandita pitah boi dasa menginterpretasi atap pe menafsirkan apa yang kira-kira menjadi makna ni teks on. Bapa Inang, sonaha do tongon mandomuhon ai ibagas kondisita sadari on? Boi do atap lang mandoding hita halani haluahon, sementara haluahon ai lape taridah? Sonaha tongon hita boi mandoding sesuatu kondisi, anggo songon temanta ai mandodingkon haluahon, tapi lape ibotoh hita antigan do maluah? Nah, holi ibahas hita, aha do haluahon banta bani panorang konteks ni sadari on. Nah, lang homa semudah mencerna kalimat tiap kalimat na adong bani teks ni Bibelta bani panorang sadari on. Sipata hita manganggap bahasani ambit namin boi hita maluah humbani COVID-19 on, janah maluah humbani paruturon-paruturon pakon haganupan na masa bani panorang on. Tapi na jelas ni Bapa Inang, Pangungkapon on, anggo bahasa teologis ni kitab yang apokaliptik ini berbicara tentang sonaha do tongon masa na sihol roh. Ya, na anggo bani panorang ni apostel Johannes tingki ijia, on berbicara pasal bangsa Israel, kuria mula-mula bani panorang ai, na mangalami ketertindasan, na mangalami paruntolon, sonai homa na mangalami perjabolonon ni bangsa na legan. Mereka merasakan penderitaan, merasakan ketertekanan, janah merasakan putus asa. Sidea merasahon songon na lang adong be dalan keluar. Tapi Bapa Inang, anggo ikaitkon hita, sonaha do relevansi ni bani konteks Indonesia bani panorang sadari on? Bani panorang pandemik COVID-19 on, hita haganupan mengalami banyak situasi sonai homa age kondisi. Ekonomi anjlok, dob konsi ai pengeluaran terus bertambah. Haganupan songon hanami pe ijon, kuliah pe maningon online, sermon pe maningon online, songon hanami i Yogyakarta, GKPS Yogyakarta, sermon pe online, haganupan berbicara online. na hinan sebelumni ianggap hita lang sodap songon ai, lang jenges songon ai anggo beribadah. Sonari haganupan GKPS menurut au sudah berupaya janah beradaptasi ase boi melakukan ibadah yang online. Na hinan lang terpikirkon hita. Bapa Inang, ijon boi hita marpikir bahasa bahat do sebenarni na boi gabe perlajaranta i tongah-tongah ni masa pandemik on. Inang hita haganupan, sonai homa age bapa, sonai homa age na maposo, kebiasaan-kebiasaan na hinan na lang boi be tarhorjahon. Mungkin nasiam inang sihol marlajar koor, lang boi be secara riap martumpu. Sonai homa age bapa na mungkin berkumpul-berkumpul laho mansahapkon kemajuan ni gereja, atap pe pitah mangopi tumang, atap pe bercerita, berbagi kehidupan sehari-hari. Sonai homa age na maposo yang biasanya nongkrong di kafe dan sebagainya, sonari haganupan ai dihilangkan. Apalagi domma adong peraturan PSBB, anggo nasiam i Sumatera lang ibotoh hanami sonai. Tapi haganupan on kita akan berdamai dengan ini. Lama-kelamaan hita maningon boi do menyesuaikan diri, beradaptasi. Sonaha tongon hita merekonstruksi ulang intensitas kita kepada Tuhan. Bapa Inang hita haganupan, songon doding ni ambilan bani panorang sadari on, on ma na gabe sihorjahononta, on ma na gabe tongon dodingta. Kalimat ni atau ni jai, ge daoh ponop openi. Anggo i bahasa Indonesia, tersembunyi ujung jalan, hampir atau masih jauh. On gabe doding ma homa ibagas pribadingku. Bahasani maningon boi do mardalan halak Kristen in atap sonaha pe kondisini. Na atap na soh pe corona on, atap na berlanjut do terus corona on, hita halak Kristen maningon adong do pangarapan ibagas Kristus. Sedo pangarapan na kosong, tapi pangarapan yang benar-benar apapun yang terjadi, jikalaupun ini tidak bisa berlalu, kita akan memiliki kekuatan untuk menghadapi itu. Porini lang saut pe songon na sinitan ni uhurta, tontu Tuhan Naibata mambere gogoh hubanta. Halani songon Parambilan 3 ayat 1 mangkatahon, haganupan na adong i dunia on, adong be do masani. Semua yang ada di bawah kaki langit ada masanya semua. Adong do panorang ni hita boi berkumpul, adong do panorang ni zaman sonari on kita menjaga jarak, social distancing atap pe physical distancing. Jadi anggo secara ekologi, Bapa Inang, lapisan ozon sudah semakin bagus, bahkan polusi udara sudah berkurang pakon na legan ni ai. Tapi sonaha tongon hita huria na merindukan untuk bersekutu i rumah ni Tuhan? Apakah ai mampakurangi makna atap pe nilai ni hita laho mamuji pasahapkon Naibata? Nini uhur nami lang. Bahasani age pe hita i rumah, age pe hita melalui sistem online atap pe mambasa teks na domma ibagihon ni pengurus jemaat, nini uhur nami on lang mampakurangi, Bapa Inang. Justru malah kita lebih rajin lagi untuk membaca, bahkan banyak pilihan sosial media yang bisa kita lihat, banyak channel YouTube yang bisa kita lihat untuk melihat ibadah yang seperti apa, khotbah-khotbah yang seperti apa. Bahkan mungkin sonari GKPS ada ibadah harian. Anggo na hinan hita ibagas susuk kara adong do ayat harian, tapi sonari domma adong ibadah harian. Semua pelayan-pelayan berusaha untuk ase jemaatnya tidak manlembang halani jarang berkebaktian. Tapi lang ipungkiri hita bahasa bahat do homa halak, age pe lang marminggu gareja hari Minggu, tapi justru malah misir hu ianan na legan, pakon na legan mangkorjahon hal-hal na lang bermanfaat. Bapa Inang hita haganupan, maningon boi do homa hita lebih kreatif, sonai homa age lambin dohorni ma hita hubani Tuhan, hubani keluargata be. Sonai homa anggo boi hita menjaga diri, porini lang boi hita mengurupi halak na legan dengan bantuan sembako dan lain sebagainya, menjaga dirilah. Menjaga jarak, dob ase homa hiduplah dengan sehat. Cuci tangan dan juga pakai masker. Bapa Inang hita haganupan, anggo ididah hita bani ayat 11 sampai 12, tarsingat hanami bani piga-piga dokah dob ase masa corona on, adong do hasomanta bagian paramedis, baik itu perawat ataupun dokter yang pasang badan, Bapa Inang. Bahkan adong piga-piga na marujung goluh, anggo idingat hita ada yang bahkan akhirnya tidak jadi menikah padahal sudah cetak undangan dan sebagainya. Tapi dia mengatakan, "Ini adalah tanggung jawab saya sebagai dokter." On ma na ihatahon bani ayat 11 ai. Ra sidea mamberehon hosahni. Janah marmalas ni uhur sidea i surga riap pakon Naibata. Jadi Bapa Inang hita haganupan, marhiteihon ni ambilanta bani panorang on, salinari pasingat hanami, mandodingkon haluahon na humbani Naibata ai, tidak hanya berbicara tentang kondisi yang menyenangkan, tapi dalam segala kondisi. Bahasa maningon adong do haporsayaonta, bahasa Naibata ai, ai ma Naibata na omnipresent. Allah yang maha hadir. Sai andohar ma hubanta haganupan Bapa Inang, semangat ma hita haganupan, jaga dirita, sonai homa ge, sanggah lebih banyak waktu di rumah atau pe stay at home, perbanyak membaca firman Tuhan, mengkaji atau pe na bingung nasiam pasal hata ni Tuhan, boi manungkun hubani majelis, boi manungkun hubani pandita atau pe bipo. Sai andohar ma homa hita haganupan bertahan ibagas pargoluhan on, sonai ma ge tetap punya pengharapan. Entah kapan pun corona ini berlalu, tapi yang jelas kita punya pengharapan Kristus akan menunjukkan jalan. Sai Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Amin, martonggo hita. Terima kasih ma Bamu Tuhan, halani domma iajari Ham hanami. Bahasa bani panorang ribuan tahun na salpu, ibere Ham do gogoh hubani kuriaMu, bani na bertahan ibagas paruntolon, ibagas parjabolonon, ibagas parmaraan. Tontu bani panorang sadari on relevan tumang ma hataMu on bani panorang on Tuhan. Bahasa hanami na ibagas masa pandemi COVID-19 on, maningon boi do hanami bertahan, janah boi tetap hanami berharap hubani pangurupion na humbaMu. Porsaya hanami Tuhan, ibagas gomgomanMu do goluhnami, gomgoman ni tangan na markuasa in. Sai andohar ma tongon Tuhan, boi hanami manjaga dirinami, manjaga kesehatannami, age pe hanami na pitah beribadah i rumah, tapi lang mapakurangi semangatnami Tuhan bani na laho mamuji pasangapkon goranMu. On ma tonggonami Bapa, ibagas malas ni uhur isurdukkon hanami diatei tupa hu Bamu. Amin.